အရင်စော်ပြီးလဲလွန်ပြီးလဲမသွားရဘူးအာယုံနောက်ခြံပြီးတော့လဲကြံရစ်ပြီးတော့လဲမနေရဘူးအာယုံနဲ့မှတ်စိတ်နှစ်ခုဟာခြေကိုက်ဖြစ်ပြီးတော့ကျွမ်းဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါလိုအာယုံနဲ့မှတ်စိတ်ခြေကိုက်ဖြစ်နေမှသမာဓိဆိုတာဖြစ်တယ်သမာဓိဖြစ်မှဝိပဿနာဉာဏ်ဆိုတာပေါ်လာနိုင်တယ်Sarah explained it is very important to note accurately to the object. Accurately means not only it should be accurate, but it must be concurrent. The noting mind and the noting object should be concurrent. They should couple together. So, if as we are noting, supposing your noting mind is focusing on the object which have not yet arisen, then that means your noting mind is earlier than the real object that is to occur. Or sometimes our noting mind is late. It cannot catch the object which has already gone off. So if our noting mind is not concurrent to the object what we have to note, then we are not noting at the present moment. So that's why our noting mind shouldn't be earlier nor it should be late, but it should be concurrently and accurately noting. If we are noting that way, we sure would achieve samadhi, and samadhi will conduce one to achieve vipassana wisdom. ဖောင်းပွေအာယုံကိုရှုမှတ်တဲ့အခါမှာဖောင်းတဲ့အာယုံရဲ့အစနဲ့အဆုံးကိုမှီအောင်သိအောင်မှတ်ဖို့လိုတယ်။ပိန်တဲ့အာယုံရဲ့အစနဲ့အဆုံးကိုမှီအောင်တိမိမိဖြစ်အောင်မှတ်နိုင်ဖို့လိုတယ်။အဲ့ဒါလိုအစနဲ့အဆုံးနှစ်ပိုင်းကိုမှီအောင်လိုက်နိုင်ပြီးတော့တိမိမိမှတ်နိုင်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာအကြာမီကာလမှာသမာဓိဖြစ်ပေါ်လာတာပါပဲ။ When we are noting the rising and falling of our abdomen, if we are following the rising from our abdomen, we must be able to follow from the moment as it arises till the process of that rising ends. Then in that way we have to note it precisely from beginning to the end of the rising phenomenon. Likewise, if we are following the falling phenomenon in our abdomen, then we need to note it attentively from beginning to the end of the process. Only if we are noting attentively, precisely and concurrently, then very soon, if that yogi is able to do so, then one will accumulate samadhi. ဒါကြောင့်ယောဂီတွေသမာဓိဉာဏ်ဖြစ်ခဲ့တဲ့သဘောတရားဟာအဲ့ဒီဖောင်းပေအာယုံကိုမှီအောင်မမှတ်နိုင်တာရဲ့ထိမိမိမမှတ်နိုင်တာရဲ့အဲ့ဒါလိုမှီအောင်မမှတ်နိုင်ခြင်းနဲ့ထိမိမိမမှတ်နိုင်ခြင်းတို့အတွက်ကြောင့်မို့ယောဂီတွေမှာသမာဓိအဖြစ်နှိမ့်နေတာရဲ့သမာဓိဖြစ်နောက်ကျနေတာရဲ့အဲ့လိုယောဂီတွေမှာဖြစ်နေပါတယ် Shara explains for the yogis who are unable to note this rising and falling phenomenon of our abdomen, not concurrently, or we are not noting concurrently, or we are not noting attentively, then that yogi is unable to accumulate concentration, or yogi is slow in accumulating concentration. Who yogi do you? မြတ်ပေးတဲ့ဥပမာလေးနဲ့ဝိပဿနာရှုပုံကိုဆက်ပြီးတော့ပြောပြမယ် Now Sarah will give an example how you throw darts, D-A-R-T as darts, how you have to play. Sarah explain. မြတ်ပင်မှန်းကိုပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာပြလိုက်တဲ့အခါမှာမိမိပြလိုက်တဲ့မြတ်ဟာပင်မှန်းစီသို့မရောက်ဘဲနဲ့
láng khu láng mà chạ toa đấy nhà lấy gì đấy đủ tiền nhà cả mình phải lấy đến nhà hả phải mang của đó thi đấy thà vì mẹ phải mang cả thi dùng về thi đấy tôi cả bỏ ông ở bên này cũng ấy luôn nhà mình lấy gì đấy ta tiền nhà cả phải lấy đến khám mà phải mang lấy thi đấy bỏ ông lấy tôi cả phao thuyền bị đồ lấy tập phép tôi giờ bỏ ông bỏ ông lấy và tôi phao này đấy ấy luôn nhà lấy gì đấy nhà tôi nuôi gì đấy. Shara explained when one is throwing the darts onto the target or trying to aim to hit the bullseye of the target, there can be of three ways. One is that dart cannot reach the target. In the middle of the way it dropped. That is one kind. And the second kind is it hit the target but not to the center and it cannot pierce it. That is the second kind. And the third kind is it not only hit the target but it hit the bullseye and pierced the bullseye in the center. So while we are noting to the object, we should note like number 3 that. အဲ့ဒီမြားသုံးစင်းကိုယောဂီများနမူနာထားပြီးတော့သိထားဖို့လိုအပ်တယ်ပထမပြလိုက်တဲ့မြားဟာပထမမြားဟာပြလိုက်တယ်ပြမှန်းစီသို့မရောက်ပဲနဲ့လမ်းခုလားမှာသူ့ကျသွားတယ်ဘာဖြစ်လို့ဒီမြားဟာပြမှန်းစီသို့မရောက်ပဲနဲ့လမ်းကြားမှာကျသွားတယ်လဲဆိုရှင်ပြလိုက်တဲ့အားကမမီဘူးမြတ်ပင်သမားရဲ့အားကမမှီတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အားကလိုနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အားကနဲသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒီမြတ်ဟာပြင်းမှန်းစီတို့မရောက်ပဲလမ်းကြားမှာကျသွားတယ်အဲ့ဒီဥပမာနီးတူပဲယောဂီကဖောင်းတာပင်တာကိုမှတ်တယ်မှန်းပြီမဲ့ဖောင်းပေကိုမှတ်တဲ့စိတ်ကမမှီဘူးမှီအောင်လိုက်ပြီးတော့မမှတ်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါလိုအာယုံကိုမှီအောင်လိုက်ပြီးတော့မမှတ်နိုင်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာသမာဓိမဖြစ်ဘူးအဲ့ဒီယောဂီကပထမမြနဲ့တူတဲ့ယောဂီဖြစ်တယ် Shara explained why the first kind of dart dropped in the middle of the way before it reached the target. That means the person who threw the dart, his strength or his arm strength is not strong to throw it to reach to the target. So that's why it is dropped in the middle of the way. So like in the same manner, as a yogi from our noting mind, although the rising and falling phenomenon is present, if our noting mind cannot reach properly to these phenomena of rising and falling, then it is like we are the first kind of that yogi. So if our mind is in that state, it is that yogi cannot accumulate samadhi or concentration. ဒုတိယမြတ်ဟာပြလိုက်တဲ့အခါမှာပြင်းမှန်းကိုတော့သူကထိတယ်ထိပေမဲ့မပေါက်ဘူးပြင်းမှန်းကိုထိပြီးတော့အောက်ကျသွားတယ်ဘာဖြစ်လို့ပြင်းမှန်းကိုထိပေမဲ့မပေါက်တယ်လဲဆိုရင်ပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အားကလိုးနေတယ်အားကမမှီတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အားကလိုနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပြင်းမှန်းကိုထိပေမဲ့ပေါက်အောင်ဆိုမပြင်းနိုင်ဘူးအဲ့ဒီဥပမာနည်းလိုပဲယောဂီများဟာလဲဖောင်းတာပင်တာကိုတော့မှတ်တယ်မှတ်တော့မှတ်တယ်ဖောင်းပေရဲ့အစအဆုံးကိုထိအောင်မှတ်냐တော့လဲပဲမှတ်စိတ်ကစွမ်းအားကသမာဓိကအားနည်းနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဖောင်းပေရဲ့သဘောကိုထိထိမိမိမပြောနိုင်ဘူးသာမန်ဖောင်းပေသဘောလောက်တာသူကပြောနိုင်တယ်ဖောင်းပေထဲမှာပေါ်နေတဲ့သဘောတရားရေးရာကိုသေသေးချာချာမပြောနိုင်ဘူးအဲ့ဒါလို့ဖောင်းပေရဲ့သဘောကိုသေသေးချာချာမပြောနိုင်တဲ့သဘောဟာဖောင်းပေအာယုံကိုထိထိမိမိမမှန်းနိုင်လို့
ဖြစ်တဲ့သဘောဆိုတာအမှန်ထင်ရှားတယ်အဲ့ဒီသဘောမျိုးလည်းပဲယောဂီမှာဖြစ်တတ်တယ် The second kind of dirt is, of course, it hit the target, but it cannot pierce and it drops off. That means, although the person who is sending the dart is, or throwing the dart is, although that he has the strength, but it is insufficient enough to pierce the target. So that's why it dropped again. So as for a yogi, in the same manner, although this rising and falling phenomenon, we are able to note it from beginning to the end, but from our noting mind, we cannot penetrate it properly to the beginning and the end of this process. So that's why we will be able to see the superficial nature only of this rising and falling phenomenon. So, as for a yogi who will be explaining, whenever we interview, we will be explaining just the normal characteristic of this rising and falling means that yogi mind cannot penetrate and note it precisely. So he cannot see the natural characteristics, what is really present at the rising and falling phenomenon. That means one is failing to note precisely and attentively. So this one is like the second kind of dirt. Tatiya miya jaro miya pe thama ka le be a aswan shiတယ်a aswanရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လိုအပ်တဲ့အားကိုချိန်ဆပြီးတော့ပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပင်မှန်းကိုထိပြီးတော့တစ်ဖက်ကိုပေါက်ပြီးတော့ထွက်သွားတယ်အဲ့ဒီဥပမာနည်းတူပဲဖောင်းပေကိုရှုမှန်းတဲ့ယောဂီကလည်းပဲဖောင်းရဲ့အစအဆုံးကိုထိထိမိမိမှန်းနိုင်တယ်ထိထိမိမိမှန်းနိုင်တဲ့အပြင်ဖောင်းပေရဲ့သဘောတရားကိုလည်းပဲသေးသေးချာချာသူကသိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဖောင်းမှုပေမှုရဲ့သဘောရဲ့အစနဲ့အဆုံးနှစ်ခုကိုထိထိမိမိလည်းမှန်းနိုင်ရမယ်ထိထိမိမိမှန်းနိုင်တဲ့အပြင်သဘောတရားရေးရာကိုလည်းပဲသေသေးချာချာသိရမယ်အဲ့ဒါလို့သိနိုင်တဲ့ယောဂီမျိုးမှသမာဓိဖြည့်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်ပေါ်လာနိုင်တယ်အဲ့ဒီတတိယမြားနဲ့တူတဲ့ယောဂီမျိုးလည်းရှိတယ် Like the person who is able to throw the dirt with very strong force, then not only that dirt will hit the target, but it will also pierce the board, so it won't fallen away. So likewise, for the yogis too, who are able to follow the rising and falling phenomenon, they are able to follow from the beginning to the end of the process. And not only they are able to follow the whole of the process, but they are attentively noting with and precise noting is there, so they are seeing all the natural characteristics what are present in the rising and falling phenomenon. So that's why this kind of yogi is able to note from the beginning to the end of the process, and also noting with attentive and precise noting as well, they are seeing the natural characteristics vividly. So this kind of yogi is like the third kind of dart. နောက်ဖန်ကြတော့ယောဂီတွေကိုကမ္မထမ်းဆရာတွေစပြီးတော့တရားစစ်ပါလိမ့်မယ်တရားစစ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီမြားသုံးစင်းဟာပေါ်လာပါလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်မို့ပထမမြားဒုတိယမြားတတိယမြားအဲ့ဒီမြားသုံးစင်းထဲကနေပြီးတော့ဘယ်မြားမျိုးစားထဲမှာပါတယ်ဆိုတော့ကမ္မထမ်းဆရာတွေကသိပါလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်မို့တရားရှုမှတ်တဲ့နေရာမှာကြိုကြိုစားစားလဲရှုမှတ်ဖို့လိုအပ်တယ်ထိထိမိမိမှတ်နိုင်ဖို့လဲလိုအပ်တယ်သဘောတရားရေးရာတွေကိုလည်းပဲ
အသိဉာဏ်ထဲမှာပိုင်နိုင်မှတ်နိုင်ဖို့လဲလိုအပ်တယ်အဲ့ဒါလို့မှတ်နိုင်တဲ့ယောဂီများကတော့ဖြစ်မကြာမီကာလအတွင်းသမာဓိတရားတွေဖြစ်ပေါ်လာပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်တွေပေါ်လာနိုင်ပါတယ် So starting from tomorrow morning, yogi have to go for interview. So when the yogis are reporting to the teachers, in which type or in which category of these three types of dart you will be in, whether you are number 1 type or number 2 or number 3 kind of darts. So as they are reporting, they will be knowing and the teacher is also knowing too. So that's why to be able to report properly, Sierra encouraged that yogis should try hard in the practice. At the same time, they should note it precisely and attentively. And at the same time, they should be aware of the natural characteristics, what is going on or happening while you are noting so. So if you are able to note it in that manner, within a short time, you sure will accumulate concentration, which will conduce you to attain vipassana wisdom. တရားကိုရှုမှန်းတဲ့အခါမှာဟိုအာယုံဒီအာယုံရွေ့ချယ်ပြီးတော့လိုက်ပြီးတော့ရှာဖွေပြီးတော့မမှတ်ရဘူးပေါ်နေတဲ့အာယုံတစ်ခုကိုသာလင်းမှတ်ရတယ်ထင်ရှားနေတဲ့ပေါ်နေတဲ့အာယုံကိုသာမှတ်ရတယ်ဟိုဟာကောင်းနုံနုဒီဟာကောင်းနုံနုအာယုံတွေကိုရွေ့ချယ်ရှာဖွေပြီးတော့မမှတ်ရအဲ့ဒါလို့အာယုံတွေကိုရွေ့ချယ်ရှာဖွေပြီးတော့မှတ်တဲ့ယောဂီဟာသမာဓိမဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်ပေါ်လွင်ထင်ရှားနေတဲ့အာယုံကိုသာလင်ထိထိမိမိမှတ်ဖို့လိုအပ်တယ် While we are noting in this meditation, we shouldn't choose which kind of object will suits me and so forth. Then if you are choosing this object or that object, then you cannot obtain samadhi. The proper way of practicing in this meditation means you have to note to the most prominent or the most striking object whatever occurred at the present moment. But instead, if you are trying to choose this object or that object, then you are not in the line of this practice and it will make you slow to accumulate samadhi or concentration. So that's why in our mind we should note it that while we are noting the object, we should note to the most striking or the most obvious object that occurred at the present moment, and we should note it with due attentiveness. ဖောင်းပေဆိုတဲ့အာယုဟာအမတန်ထင်ရှားပေါ်လွင်နေတဲ့အာယုပါပဲအဲ့ဒီဖောင်းပေအာယုအပြင်ခုနပြောတဲ့အတိုင်းကောင်းလို့ရာလိုက်ပြီးတော့ရှာဖွေပြီးတော့ရှုမှတ်တဲ့ယောဂီများသမာဓိမဖြစ်ဘူးဆိုတာလဲကိုသိသွားပြီဥပမာဘာနဲ့တူတယ်လဲလို့ဆိုတော့အစာကိုစားတဲ့အခါမှာအစာကိုသိပြီးတော့ရွေးချယ်လွန်အားကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအာဟာရဓာတ်နဲ့ပြီးတော့ကျမ်းမာရည်တဲ့အားနဲ့လာတတ်တယ်အဲ့ဒီဥပမာနည်းတူပဲထင်ရှားနေတဲ့ဖောင်းပေအာယုံကိုမမှန်ပဲနဲ့စိတ်နာကိုပါပြီးတော့ဟိုနေရာဒီနေရာကိုတွေးတော့စဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့မြော့ပြီးတော့အာယုံနာကိုပါနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာသမာဓိမဖြစ်တဲ့အပြင်သမာဓိရဲ့အန္တရာယ်ပင်ဖြစ်လာနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မို့အာယုံတွေကိုမရွေးချယ်ပဲနဲ့ပေါ်လွင်ထင်ရှားနေတဲ့ဖောင်းပေအာယုံကိုသာလင်းထိထိမိမိမှတ်ပါ Sierra explained in the field of our practice, rising and falling phenomenon of our abdomen is very obvious. It is very evident. So we have to note
or focus to the rising and falling phenomenon as a primary object. But instead, if we are trying to focus our mind on the other objects which are not really obvious or striking this way or that way, then that yogi cannot accumulate samadhi. There will be no concentration. So this is somewhat like Sayadaw explained as in the eating manner. If you are too choosy and you don't want to eat this or that, and you will eat only what you like a little, then there is no enough of nutriment in you, as well your health will be also weakened. So likewise, if we are trying to search what kind of object suits me, this and that, then that means you are drifted away with your mind flow. If you are carried away or drifted away with your mind flow, then you cannot accumulate concentration at all. Not only you fail to accumulate concentration, that way of mind even become endanger or opposing to accumulate concentration. So therefore, in our mind, Sayadaw says we must mark in our mind that we must be able to follow the primary object or the most striking object, rising, falling, which is very obvious. သတိပဋ္ဌာန်ရှုမှတ်တဲ့ယောဂီများအတွက်ဗုဒ္ဓအထူးညွှန်ကြားတဲ့စကား2ရပ်ရှိတယ်။တရားရှုမှတ်နေတဲ့ယောဂီများဟာအတွင်းမှာလည်းရပ်ပြီးတော့မနေရဘူးတဲ့။အပြင်မှာလည်းရပ်ပြီးတော့မနေရဘူးတဲ့။အတွင်းမှာရပ်နေရင်လည်းသမာဓိမဖြစ်ဘူး။အပြင်မှာရပ်နေရင်လည်းသမာဓိမဖြစ်ဘူးတဲ့။ဒါကြောင့်အတွင်းအပြင်နှစ်ဌာနမှာစိတ်ကိုရပ်ပြီးမထဖို့ဗုဒ္ဓကအထူးညွှန်ကြားတော်မူတယ် Sayadaw explained that as guided by the Lord Buddha, while we are in the field of meditation, we shouldn't stop inside, as well we shouldn't stop outside. So if we stop inside or if we stop outside either, then there will be no concentration or samadhi. So that's why Sayadaw explained that Buddha reminds in the due practice of Satipatthana, we shouldn't stop inside nor outside. အတွင်းမှာရတဲ့ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့တရားရှုမှတ်ပွားများလာတဲ့အခါမှာခန္ဓာကိုယ်ပေါ်ပေါ်ပါပါဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ်ရောစိတ်ရောချမ်းသာပြီးတော့ကောင်းပြီးတော့နေတတ်တယ်။အဲ့ဒါလိုခန္ဓာကိုယ်တွင်းမှာအကောင်းလေးတွေပေါ်လာတဲ့ခါကျတော့ချမ်းသာနေတဲ့ခါကျတော့ရှုမှတ်မှုအာယုံဒီကိုမရောက်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီချမ်းသာနေတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာရဲ့သဘောတရားကိုခံစားပြီးတော့မိန်မြော့ပြီးတော့နေတဲ့သဘောကိုအဲ့ဒါအတွင်းမှာရတယ်လို့ဆိုတယ်။ဒါကြောင့်မို့ယောဂီများအတွင်းမှာလည်းမရဖို့ဗုဒ္ဓကအထူးမှကြားတော်မူတယ်။ Sayadaw explained the meaning of stopping inside. Stopping inside means as we are practicing on, then at one time we feel very pleasant, and both your body and mind are in complacence. So you feel very calm, serene, and light. So in that way, you are unable to note the object very precisely as before, but you immerse yourself with your mind, you immerse yourself in sukha vedana or the pleasantness feeling. You are enjoying in this pleasantness feeling and you forgot to note precisely as before. That condition is considered as stoppage inside. အပြင်မှာရတယ်ဆိုတဲ့သဘောကမိမိတွေးကြုံခဲ့မှုတဲ့မျက်စိနဲ့မြင်ခဲ့မှုတဲ့အာယုံတွေနားနဲ့ကြားခဲ့မှုတဲ့အာယုံတွေနှာခေါင်းနဲ့နှာရှုခဲ့မှုတဲ့အာယုံတွေစတဲ့အာယုခေါင်းလေးတွေကိုမိမိကရှေ့ကခံစားခဲ့မှုတယ်အဲ့ဒီမိမိခံစားခဲ့မှုတဲ့ဒ
တွေ့ကြုံခဲ့မှုတဲ့အာယုန်တွေကိုစိတ်ကူးတွေးတော့စဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့ရှုမှတ်နေတဲ့အာယုန်ပေါ်မှာစိတ်မရောက်ပဲအပြင်အာယုန်တွေပေါ်မှာစိတ်ပြတ်လွင့်ပြီးတော့နေတဲ့သဘောကိုအပြင်ရတယ်လို့ဆိုတယ်အဲဒါလို့အပြင်မှာရနေရင်လည်းပဲသမာဓိမဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်အပြင်မှာမရနိုင်အောင်လည်းပဲကြိုးစားဖို့လိုအပ်တယ် Sarah explained the second part, that is, stop at outside. Stop outside means, that is, before we take up this practice, from our sense of seeing, hearing, or from nose and etc., we have encountered the sensual pleasures from the sense of seeing and etc. So to all these sensuous objects we remembered or in our mind. So in our mind, as we remember, we have been carried away with these thoughts or memories, and we cannot live up to the present moment, whatever the present objects are occurring there, and we fail to note, then you are carried away with the sensuous object in your mind. So that means, Buddha explained as, it is stopping at outside. So that's why Sarah explained, as the yogi too, we must guard our mind not to stop outside. Samadhi Sukha Padhathana lo Hora Muda Tajamu Samadhi Pikin Anika to a Jama Sukha Widnave Sumani the yogi ha Goyo Seyo E Chankan Vada Pimiare Soyin Adi Yogi ha Samadhi Pit Luere Pit de Samadhi le a chain Jaja Dire A Kayu Yogi ga Dukha Udana do never long bamboo near the Soyin Samadhi Pit Pit de Samadhi level Jashi Ramadiu Taya Dukha Udana Go say never Chanda Musuda Dukha Udana Samadhi picking a young kid at the Jamu Dukha Udana Bola Reka Go say never Chanda need a kama Eddie Chanda needed the Bodea Tama Yadiro Mane who leve to Yuzabu Ade. So Sarah explained, to accumulate samadhi or concentration, the proximate cause or near cause is sukha vedana, that is pleasant feeling in ourselves. So if a meditator is having pleasantness in the line of his practice, one is able to accumulate samadhi or concentration easily, and that accumulated concentration will also retain in you for quite a long time. So as for the other yogis who have to contemplate on dukkha vedana, that is unpleasant feelings, as for the yogis who have to note much and more of unpleasant feelings or pain, then it is hard or difficult for them to accumulate samadhi, and even though they may accumulate samadhi, this samadhi cannot be retained long. So as for a person or a yogi who have accumulated samadhi with pleasant feeling of sukha vedana, then you have to note so, because as it is serene and very light and very calm in both our body and mind, so most of the yogis, we need to stop at that point. So we have to remind ourselves not to forget to note on it. Vipassana Deya Suraha Dukkha Vedana Yin Hiro Athura Deya Sita Dejamu Deya Sumani Akama Nara Jinda Aita Thera Sashi Dukkha Vedana Deha Yogi Daima Tapiya Tenyoti Hira Samadhi Piki and Jama Dukkha Vedana today Sulu Hilo Nyanya Kaikela Akama
ဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ဟိုပြောင်းဒီပြောင်းဟုတ်ပြင်ဒီပြင်ဒီလိုအရှိအပြောင်းတွေများတယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒါယောဂီမှာသမာဓိမဖြစ်ပြန်ဒုက္ခဝေဒနာဆိုတာတရားရှိမှနေရင်းနဲ့ကိုယ်ရောစိတ်ရောပေါ်ပေါ်ပါပါဖြစ်လာ